Nunc est bibendum, nunc pede libero pulsata tellus, nunc Saliaribus ornare pulvinar deorum tempus erat apibus, sodales. Ante ac nefas depromere Caecubum, celis avitis, dum Capitolio regina dementis ruinas funus et imperio parabat, contaminato cum grege turpium morbo virorum, quid libet impotens sperare fortunaque dulci ebria. Sed minuit furorem vix una sospes navis ab ignibus mantemque lymphatam mare otium. Redegit in veros timores Caesar ab Italia volantem remis adurgens, accipiter velut, mollis columbas aut leporem quitus venator in campis nivalis Haemoniae, daret ut catenis fatale monstrum. Quo generosius perire quaerens nec muliebriter expuavit ensem nec latentis classe cita reparavit oras. Auset iacentem visere regiam, vultu sereno, fortis et asperas tractare serpentes, ut atrum corpore conviveret venenum. Deliberata morte ferocior saevis Liburnis scilicet invidens, privata de ducis superbo, non humilis mulier triumpho.